õhtus, sõbrad, on neljapäev, 5. oktoober, eetris Tallinna uudised. Täna on õpetajate päev, aga õpetajaks olemine ei ole abiturentide sõnul sugugi kerge. 10-tunnisel õpilasfirmade häkketonil sündisid põnevad ideed, kuidas muuta linnakeskkonda rohelisemaks ja inimsõbralikumaks. Täna tähistatakse üle Eesti õpetajate päeva. Käisime meiegi Tallinna reaalkoolis vaatamas, kuidas seal õpetajate päev eriliseks tehti. Õpetajate päeva tähistatakse juba aastast 1994. Ühelt poolt justkui rõõmusündmus, teiselt poolt varjutab seda päeva madal õpetajapalk ja napp järelkasv. Üksnes Tallinnas on puudu ligi 200 õpetajat ja üle Eesti pea 1000. Mida tähendab õpetajate roll nende jaoks, kes seda täna esimest korda proovisid? Õpetajad on väga suur osa noorte kasvamisest ja võib-olla just sellepärast tulekski nii-öelda midagi vastanud, et kõike seda, mida sa oled ise elu jooksul õppinud. Ma arvan, et just sellised päevad nagu täna, eks õpetajate päev tegelikult võiks olla mitu korda aastas, aga lisaks sellele tegelikult igapäevases on tänu õpetajate vastu ja tänu selle vastu, mida nad meile annavad, peaks olema rohkem kuidagi suurem igal juhul. Ajal, mil õpetajate järelkasvu probleemist veelgi olulisem, on kogenud õpetajate töölt lahkumine, tõdevad abituriendid, et õpetaja töö pole sugugi kerge. Ma arvan, et kindlasti õpetaja töö on nii-öelda keerulisem, kui see on, näiliselt on. No, ütleme nii, et ega ta lihtne ei ole, et üritada neile teise klassi õpilastele kehalist teha, see on ikka selline hullumaja, ütleme nii. Ennast kehtestada see klassi ees algus oli päris keeruline. Ja nad on üpris püsimatud. Ma ütleks, et see on päris raske. Ühed mängivad korvpalliga, teised mingi viskavad pudelit ringi. Raske on ise ennast ette kujutada, et ise oli kunagi täpselt samasugune, aga tõenäoliselt olin. Õpetajate päev annab kõigile õpilastele võimaluse proovida õpetajaks olemist ja nagu ikka teise inimese kingadesse astudes, muudab see ka arvamust temast. Kindlasti ma leian, et väga on vaja õpetajaid ja kui ma kunagi mingi sellise erialal õpetan, et ma tunnen, et ma tahaks vastu anda õpilastele, siis võib-olla. Austan seda õpetaja tööd ja et raske töö ja et pange hullu edasi. No, ma kindlasti austan neid väga palju rohkem. Ma arvan, et ma austan neid elu lõpuni kõik enda õpetajaid, sest nad on mulle väga palju annud ja väga palju õpetanud. Head õpetajad päeva kõigile ja ma loodan, et kõigil õpetajatel on just päev täna. Nii haridusasutustes kui ka töökohtadel on hakatud enam tähelepanu pöörama vaimsele heaolule, ent paraku toimub muutus selles suunas väga aeglaselt. Täna katab tervisekassa eelarvest vaid 6% vaimse tervise kulusid, samal ajal on töövõimetus lehtede võtmise põhjustest teisel kohal depressioon. OECD ja Euroopa Liidu hinnangul kaotab Eesti vaimse tervise probleemide tõttu igal aastal 2,8% SKT-st. Selleks, et vaimse tervise probleemid ei segaks hariduse omandamistega tööelu, tuleb neid märgata ning õppida nendega toime tulema, tõdeti täna peaasi.ee 15. tegutsemisaastale pühendatud konverentsil, kas jätkuvalt pole hullu. Vaimse tervisega seotud on hästi palju ju haiguslehtede võtmist, tööproduktiivsus võib olla madalam, minnakse liiga vara pensionile, minnakse üldse töölt ära. Tasakaalu saavutuste ja sisemise heaolu vahel on oluline märgata juba väikelaste kollektiivis. Kuidas me õpetame lastele endast ja teistest inimestena hoolimist, suhetega toimetulekut, tunnetega toimetulekut, sest see on tegelikult aluseks õppimisele ka, et me ei saa ennem õppida, kui meie aju ei tunne ennast turvaliselt, kui me ei tunne ennast hästi. Sama kehtib ka töökohal. Kui vaimne kliima on töökohas hea, paranevad ka ametialased tulemused. Peaasi.ee andis tänavu esimest korda välja vaimset tervist väärtustava organisatsiooni kuldmärgised. Riigi tugiteenuste keskuses, mis oli ka üks tunnustuse saajatest, ei ole vaimse tervise teemat tabu. Mulle meeldib see paralleel, et kui sa ütled, et mul, ma ei tea, ma murtsin oma jalaluu ära, et mul on, ma ei saa tööle tulla, et noh, mul ongi füüsiline kahjustus, et selles osas nagu ei keegi ei kahtle ega keegi ei muretse. Aga kui sa ütled, et mul on noh, täna nagu vaimselt nagu nii raske olla, sellest kuidagi ei taheta nagu aru saada või seda ei taheta mõista. Ise enda ja oma lähedaste vaimse tervise edendamiseks saab iga üks midagi ära teha. Kas või minnes jooksma või ka oma kaaslast toetades.
kas või 10-15 minutit oma vahel arutada, et kuidas parasjagu läheb. Ja vahel on ka juba see ära kuulamine see, mis toetab ja aitab edasi minna. Krevex ehk kriisi evakuatsiooni õppus jätkub väiksemal moel. Täna harjutati Iru hooldekodu patsientide evakueerimist Astangu rehabilitatsioonikeskusesse. Soome vaatlejate hinnangul sujus harjutus väga hästi. Kuigi Krevexi suurõppus tehti läbi kahe päevaga, jätkuvad treeningud väiksemas mahus. Täna tegutseti Astangu rehabilitatsioonikeskuses, kuhu kava järgi toimetati 28 Iru hooldekodu patsienti. Nagu ikka hoolitseti asukate paigutamise ja toitlustamise, end ka psühholoogide abi eest. Psühholoogilise abi peal on ka mõeldud, et meil on eraldi ruum ette nähtud psühholoogiliseks nõustamiseks, et siit spordisaalist inimene saaks minna privaatsemasse keskkonda ja professionaalilt abi saada. Kogu õppust jälgisid ka Helsingi päästeteenistuse inimesed, kel jätkus vaid kiidusõnu harjutuse sujuvuse eest. We are impressed. So we are observers from the rescue service of the city of Helsinki and it looks really good. We've been informed that this is one of the very first this scale exercises ever done in Tallinn and it's running smoothly. Obviously there are things that could be improved, but that's why we do exercises and that's why Tallinn is doing this exercise. Päriselt ööbima õppusel osalenud vabatahtlikud ei jäänud. Peale lõunaks olid nad juba vabad. Tallinna ja Tartu gümnaasiumide õpilased otsisid 10-tunnisel õpilasfirmade alustamise häkketonil äriideed, millega muuta linna keskkonda hubasemaks ja inimsõbralikumaks. Pea auhinnad jagati välja kahele ideele. Tartust oli Tallinnasse õpilasfirmade häkketonile kohale sõitnud gümnasistid Miina Härma gümnaasiumist. Kaasas äriideed, millega muuta linnaruum keskkonnasõbralikumaks. Meie siis lähtume prügisorteerimisest, et meie plaanime teha siis sellise appi, kus inimesed saavad skaneerida mingit pakendit ja siis otsa teada, kus on kõige lähim prügikast ning mis täpselt, millisesse prügikasti siis läheb. Meie hetke idee on siis luua selline nii-öelda koht, kus sul on võimalik panna ratas ära, kui sul jääb nii-öelda rattalukku puudu. Minu sellest, kui sa unustad rattalukku koju, Tallinnat esindasid häkatonil Pae gümnaasiumi õpilased. Ühel rühmal oli välja pakkuda päris praktiline lahendus. Teha joppe täis puhutava kaputsiga, et oleks mugavam jalutada ja istuda õues. No, aga kuidas see siis linnaruumile mõjub positiivselt? Et inimesed saavad rohkem aega võtta õues. Sellised häkatonid on mõeldud selleks, et anda erialast nõu ning hoogu juurde õpilasfirmade alustamisele. Igal aastal hakatonidelt jõuab peale õpilasfirma perioodi veel päris firmani välja üsna mitu ideed. Eelmisel aastal sai õpilasfirmade hakatonilt alguse näiteks õpilasfirma Mossi. Et tegelikult selliseid ägedaid mõtteid, mis võib sul tunni aja jooksul tekkida, võivad veel sind juhtida mitmeid aastat su elus. Koostöös Tallinna linnaga oli selle aastal auhinnafond 1500 eurot. Kaks peaauhinda altkapitaliga 500 eurot läksid sel aastal Tallinna Pae gümnaasiumi õpilasfirmale Sötto idee eest toota kohvis tehtud söödavaid topse ning Miina Härma gümnaasiumi õpilasfirmale Sortify, kes plaanib luua prügisorteerimisplatvormi. Tallinnas Põhjala tehases toimub täna homme Baltimaade suurim jätkusuutlikkusele pühendatud festival Impact Day. Korraldajate sõnul on viimane aeg panna pead kokku ning inspireerida üksteist jätkusuutlikumalt elama ja tegutsema. Ligi 2000 osavõtjat on kirja pannud ennast kahepäevasele festivalile Impact Day, mis meenutab osaliselt messi, osaliselt konverentsi. Kohal on jätkusuutlikkuse liidrid ettevõtetest, tavatarbijatest ja avalikust sektorist. Alustame sellest, kuidas keskkonna teemades olla parem ja jõuame ka tegelikult vaimse tervise ja füüsilise tervise. Me võtame terve ampluaa ette. Ma ütleksin, et Baltikumis on palju häid näiteid, mida juba tehakse. Et väga palju saadakse aru ka sellest, et kuidas tegelikult ettevõtetel on palju võita sellest, kui nad lähevad jätkusuutlikumaks. Ja ka tavatarbe mõistab, et see on suur teema. Samal ajal meil on endiselt samme vaja teha, olgu siis kas seadusloomes või ka ettevõtetel, et tõesti teha neid järjest ja järjest samme, siis tega meil enam väga palju aega ei ole. Näiteks teema, mida täna arutati, oli kaubanduskeskuste roll jätkusuutlikkuse eestvedajana.
kuigi ostukeskused esindavad pigem tarbimiskultuuri ning võivad ka ise palju energiat tarbida, on nad samas ka heaks platvormiks uute keskkonnasõbralike toodete tutvustamiseks. Ülemiste keskus jälgib väga ka oma ökoloogilist jalajälge. 10 aasta jooksul tänu väga suurtele investeeringutele energiatõhususse oleme tegelikult oma CO2 emissioone vähendanud ligi 80%. Nii et tegelikult väga palju on juba tehtud, aga see ei ole veel kõik. Kohal oli ka Läti põllumajandusülikool, kus tegeletakse teadustööga just jätkusuutlikkuse valdkonnas. This is cheese. And our scientists together with colleagues from Lithuania and Estonia has developed biodegradable packaging for this cheese and soon it will be in the Estonian stores and STP will produce cheese with sustainable packaging. Festival Impact Day Põhjala tehases toimub ka veel homme. Tallinn, Euroopa roheline pealinn 2023 projektidest said nomineeritud Tallinna Raekoja platsi ajutine park ja Putukaväile installatsioonivõistlus Kohasumin. Maastikuarhitektide liidu aasta preemiatele esitati kokku 10 eri ilmelist projekti, mille seast valis rahvusvaheline žürii välja 6 nominenti. Laureaadid kuulutatakse välja pidulikul arhitektuuripreemiate tseremoonial 8. detsembril. Euroopa roheliseks pealinnaks 2024 saab Hispaania linn Valencia. Tallinn on Euroopa roheline pealinn 2023. Juba loetud tundide pärast pidulikul kaalaüritusel Kultuurikatlas selgub, milline linn saab Euroopa roheliseks pealinnaks aastal 2025. 2025. aasta Euroopa rohelise pealinna kandidaadid on Austria teine suurim linn Graz, mis on tuntud heitkoguste vähendamise ja ressursside säästmise poolest. Portugali põhjaosas asuv Imares, selle linna heitkogused on alates 2011. aastast olnud langustrendis. Leedu pealinn Vilnius. Vilniuses on palju rohealasid, mis hõivavad 61% linnast. Pargid ja Neerise jõgi on linnade bioloogilise mitmekesisuse jaoks olulised ökoloogilised koridorid. Euroopa roheline pealinn 2025 võitjad kuulutatakse välja täna õhtul Kultuurikatlas toimuval kaalal. Homme tuleb sooja 15 kraadi ja sekka kerge vihmasabin, aga vaatame üle ka Tallinna ilmaprognoosi. Ööhakul on pilves selgimistega pärast keskööd selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Hommikuks tuul nõrgeneb. Õhutemperatuur öösel +3 kuni +5 kraadi. Ennelõunal on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm võib sadada vähest hoovihma. Õhtul jõuab kohale laussadu. Soojakraade reedeks 11. Öösel vastu laupäeva pilves ja sajab vihma, sadu on intensiivne ja võib olla äikest. Tuule eilid öösel puhanguti 20 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +6 kuni +8 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab vihma, õhtul võib sekka tulla ka lörtsi, +1 kraadi laupäevaks 11. Öösel vastu pühapäeva on pilves selgimistega ilm, sajab vihma, sekka võib tulla ka lörtsi. Tuule eilid puhanguti öösel 20 meetrit sekundis, õhutemperatuur öösel +2 kuni +4 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab hoovihma, sekka võib tulla ka lörtsi, õhtupoole saju võimalus väheneb. +1 kraadi reedeks 7. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!